سلام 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 كبرت خاتلتي حب ميتنا كمي تخونو أنا زغابير مسكن سلام عليكم نسومن سلام كله بعد ملتصفى أو كان لما عذرما مقصل تانا يتزغورو زغنخو سالساي كفال حزلكم متيلكم مالتي لما عندراكم ينا هري حسب كفال حسب حالاتن ملأ حساباتن ينا هري مالتي سلازي نابتي فيديو خبلوكمي سناي مكتيتال منسن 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 سبات مالتي سبات Op de aarde leven mensen, dieren en planten. Op de aarde leven mensen, dieren en planten. Op de aarde leven mensen, dieren en planten. ሰባት እንስሳትን ተኽልታትን ኣብ ምድሪ ይነብሩ ብለናል ማለት እዩ። Op de aarde leven mensen, dieren en planten. ሰባትን እንስሳትን ከምኡውን ተኽልታትን ኣብ ምድሪ ይነብሩ ይብለናል ማለት እዩ። ራይክ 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 ሃብታም Als je hard werkt, word je rijk. Als je hard werkt, word je rijk. ኣበርቲዕኻ እንተሰሪሕኻ ክትህብትም ትኽእል ኢኻ ወይ ኣበርቲዕኺ እንተሰሪሕኺ ክትህብትም ትኽእል ኢኺ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Als je hard werkt, word je rijk. arm arm ድኻ ማለት እዩ። ኣብዚኣ ክዛረብ ዳልዚ ዘለኹ ግን ኣርም ማለት ድማ ከምኡውን ኢድ ክኸውን ንኽእል እዩ ማለት እዩ። እንዲሁም ናይ ኢድና ኣርም ክኸውን ንኽእል እዩ ማለት እዩ። ስለዚ ኣርም ኣብዛ ቃልያ ሒዝያ ዘለኹ ሓሳባት ዝስርሓላ ብድኻ ናይ ድኽነት ማለት እዩ። ንድኻን ንኢድን ስለተገልግል ከይንደናገር ማለት እዩ። ንኢድ ክንጥቀመላ ኢና ኽእልና ኣብዛ ቪድዮ ግን ንምንታይ ጠቅመላ ዘለኹ ንድኻ ድኽነት ጠቅመላ ዘለኹ ማለት እዩ። ኦኬ ኣርም ማለት ድኻ ማለት እዩ። Ik heb mijn geld uitgegeven. Ik ben arm. Ik heb mijn geld uitgegeven. Ik ben arm. ኩሉ ገንዘበይ ኣውፅዮ ሕጂ ደኺየ ኣለኹ ንብል ኣላ ማለት እዩ። ኩሉ ገንዘበይ ከፊለ ወይ ኣጣፊእዮ ስለዚ ደኺየ ኣለኹ ወይ ኣብዚ ሕጂ ገንዘብ የብለይን ንብል ኣለና ማለት እዩ። ላይዲንግ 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 መሪሕነት ማለት እዩ። ምምራሕ መሪሕነት Hij geeft leiding aan deze ploeg. Hij geeft leiding aan deze ploeg. Hij geeft leiding aan deze ploeg. ንሱ ነዛ ግሩፕ ይመርሓ ወይ ድማ ንሱ ነዛ ግሩፕ መሪሕነት ይህባ ንብል ኣላ ማለት እዩ። Hij geeft leiding aan deze ploeg. steunen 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 ምድጋፍ ማለት እዩ። ሓገዝ ምድጋፍ Hij steunt de armen, sorry. Hij steunt de armen. Hij steunt de armen. ንሱ ንድኻታት ይድግፍ ወይ ንድኻታት ይድግፍ ንብል ኣለና ማለት እዩ። overtuigd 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 ማለት ድማ ዘተኣማምን
ማለት እዩ ዝተኣማመን ወይ ምትእምማን ማለት እዩ Zij is overtuigd van haar gelijk. Zij is overtuigd van haar gelijk. ንሳ ብሓቅነታ ትተኣማምን እያ in één keer in één keer in één keer ኣብ ሓደ ግዜ ማለት እዩ in één keer alles moet in één keer gedaan worden alles moet in één keer gedaan worden ኩሉ ነገር ብሓንሳብ ክስራሕ ኣለዎ ወይ ድማ ኩሉ ነገር ብሓደ ግዜ ኣብ ሓደ ግዜ ክስራሕ ክኽእል ኣለዎ ንብል ኣለና ማለት እዩ alles moet in één keer gedaan worden verantwoordelijkheid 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 ሓላፍነት ማለት እዩ ሓላፍነት ምውሳድ De verantwoordelijkheid voor dit project ligt bij de projectleider. De verantwoordelijkheid voor dit project ligt bij de projectleider. دايبلنا زلو نايزي project حلفنت ኣብ ልዕልቲ መራሒ ናይዚ project እዩ ለና ማለት እዩ De verantwoordelijkheid voor dit project ligt bij de projectleider. ናይዚ project ሓላፍነት ኣብ ልዕልቲ መራሒ ናይዚ project እዩ ንብላልና ማለት እዩ De verantwoordelijkheid voor dit project ligt bij de projectleider. stad ከተማ ማለት እዩ stad ዶርብ ክንርኢ ፀኒሕና ዶርብ ማለት ገጠር ክንብል ፀኒሕና stad ድማ ከተማ እዩ ማለት እዩ Amsterdam en Rotterdam zijn steden. Amsterdam en Rotterdam zijn steden. Amsterdamen, Rotterdamen ከተማታት እየን ንብላልና ማለት እዩ ካንቶረን ቤት ፅሕፈት ማለት እዩ ወይ ከዓ ካንቶረን ቤት ፅሕፈታት ካንቶር ከዓኒ ቤት ፅሕፈት ካንቶረን Ik zit in mijn kantoor te werken. Ik zit in mijn kantoor te werken. Ik zit in mijn kantoor te werken. ኣብ ቤት ፅሕፈተይ እየሰርሕ ዘለኹ ኣብ ቤት ፅሕፈተይ ኮፍ ኢለ ይሰርሕ ኣለኹ ንብል ኣለና ማለት እዩ Ik zit in mijn kantoor te werken. ተልቲ ሓብን ቤትና ሎማዓንቲ ሳልሳይ ክፋል ዝነበረ ነዚ ይመስል ነይሩ ማለት እዩ ኣብ ዝቕፅል ድማ ብራብዓይ ክፋል ክንራኸብ ኢና ክሳብ ኣብ ቀፃሊ ንራኸብ ተሰናዩ ቻው